tiens, voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit, petit ours brun. Un déguisement pour petit ours brun. Nounou. Bonjour petit ours brun, tu nous as pas reconnus? Nounou a sorti des masques pour qu'on se déguise. Ouais, moi j'adore me déguiser. Je vous laisse quelques instants, je vais arroser mes fleurs. Amusez-vous bien mes petits chéris. En quoi tu veux te déguiser? Ce que je voudrais, moi, c'est être un super-héros avec plein de pouvoirs pour faire tout ce que je veux. Oh non, il n'y a pas de masque de super-héros. Bah, il y en a d'autres. Regarde le masque de sorcière, il fait peur, hein? Et le tigre, tu veux pas être un tigre? C'est fort un tigre. Waouh! Non, moi je veux être un super-héros. Oh, j'avais oublié de sortir votre goûter, alors que j'ai fait un bon gâteau au chocolat. Tu sais, Nounou, ton gâteau au chocolat, c'est mon gâteau préféré. Ah oui? T'es une petite maligne, toi. Je parie que tu me dis ça pour que j'en fasse plus souvent. Oui. Et voilà. Servez-vous. Ça alors, où sont mes bottes? Je suis pourtant pas folle, je les avais laissées là. Waouh! On te voit, petit ours brun. Vous avez vu? Je suis un super héros. Hop là! C'est la première fois que je sauve un super héros. Mais c'est ma ceinture, où est-ce que tu l'as trouvée? Je voulais un déguisement de super-héros et j'ai rien trouvé. Alors tu t'es dit, je vais aller explorer toutes les merveilles que Nounou a dans son armoire. Bah oui. Si t'as besoin de quelque chose, demande-moi, c'est plus simple. Attends une seconde. Je crois que celle-ci t'ira mieux. On dirait une vraie ceinture de super-héros. Merci, Nounou. Oh, c'est top d'être un super-héros. Tout le monde m'aime, tout le monde m'attend. Je fais peur aux méchants. Un vaisseau essaye de nous attaquer. Je dois l'arrêter. Tu ne pourras pas te sauver. Mes salades. C'est moi le plus fort des super-héros. Désolée, Nounou, je pouvais pas m'arrêter. Fallait que je sauve le monde. Oui, mais mes salades font aussi partie du monde. Alors fais attention. D'accord. Et encore une autre, là. T'as le droit de coller des gommettes sur le masque. T'as demandé à Nounou. Si c'est interdit, je vais être obligée de t'arrêter. Nounou m'a dit que je pouvais. Hé, pourquoi tu prends la dernière part? Tu pourrais partager. Je suis un super-héros. J'ai besoin de manger plus que les autres pour être le plus fort. T'es pas un vrai super-héros, hein. T'as même pas de masque. Si je suis un vrai super-héros, c'est pas obligé d'avoir un masque. Bah si, sinon on te reconnaît. J'aurais bien besoin d'un peu d'aide pour rentrer tous ces pots de fleurs à la maison. Merci, mon cœur. Elle a raison, grand ours. Un super-héros, en vrai, ça porte un masque. Où est-ce que je vais en trouver un, moi?
Eh ben, on va se débrouiller entre filles. Haha, maintenant tu peux plus dire que je suis pas un vrai super-héros. Oh, où tu l'as eu ton masque? Oh, t'as découpé mon masque et enlevé toutes les gommettes? T'es méchant! Qu'est-ce qui se passe? Il a découpé mon masque de chat! Eh ben, c'est normal qu'il ait fait ça puisqu'il joue au super vilain. Je suis pas un super vilain, je suis un super héros. Ah ouais, t'es sûr? Bizarre. Tu abîmes mes salades, t'aides pas quand on a besoin de toi, tu manges la dernière part de gâteau sans partager et t'abîmes le masque de ta cousine. Ça ressemble plus à un super vilain qu'à un super héros, non? Elles vont guérir tes salades? Avec ces petits morceaux de bois, elles retrouveront bientôt une super forme. Tiens, tu peux le garder, j'en veux plus. Mais c'est ton masque. Plus maintenant, il ressemble plus à un masque de chat. Pardon, je l'ai pas fait exprès d'être un super vilain. Tiens, c'est pour toi. T'as vu? J'ai mis des gommettes de chat. C'est les miennes. Ouah, il est trop beau. Il est même mieux qu'avant. Merci, petit ours brun. T'as enlevé ta ceinture? Tu joues plus au super-héros? Non, maintenant je préfère jouer au super-cousin.